dhormo gyan, dhormo chokku utponno oi, sibe obaye no jai, odhopate no jai, punojonmo bondo oi. Ta dhormo hoda suninei judi dhormo gyan no oi, dhormo chokku utponno no oi, siyan adde sunette de. Je hor teyo duk pan, je sune teyo duk pan. Ei je ei sodhormo srobon durlob. Te Buddho hi hotte? Sodhormo srobon durlob, probojja lab gora durlob, Buddhor utpotti durlob, sroddha sompotti durlob, monussotto lab gora durlob. Ei hodani sange, ei maniye no maniye, igun judi mo hoda no dhoron, ar manuj rag no jagi, sontokko. Ar tumi mojjeyo judi Bonobhante hoda no dhoribong, bichar no guribong hon, jebakkoi, ar manuj rag no jar. Ar jara jara mana song mana gotton, Bonobhante song no degon, ar manuj rag no jate ar. More idu hojon didi. Jemon song mana hoile honna mor ekka Puranjan Majon, pure Rajkumar ji. Protyokko hor. Te ekko se ekko dola do. Benya mara hojje, benya mara hojje de. Ini pabor phol. Sedokke guri mara no gole yo, a bej no hobak. Mara tebe miyuni. Ikko sante beni bele Bonobhantere gober. Ikko army le prak. Ekkobare se bag mari. Jan togon protibol, o, the, juro uri jan bele Santi Bahini. Aro so, Bordamot diyong mui pangot, theke Santi Bahini elak. Balughat je bele Santi Bahini prodhan sap. Bonobhante Mohajuge soron dan no gore ki, kemba oye, bele, se. The Santi Bahini pura dola dol kuri. Khoi khoti Santi Bahini edo, bunduk koi, bekkun bora kuri are. Hi mone goro Buddho dhormo tumi? Te ene Santi Bahini jodi ejon bekkun mara jan, tarpor Bangal army ebak, ajibiya. Ei, ami mani, tumi no mano, somogro pithibit Bonobhante ekko sadhok, Santi Bahiniye Changmai no manon, tomare osprissyo, sonnal, hino, bili hobang ebak kona. Ei sitte bortoman mui thakte, te raja bui ekkan iye dede, bhante thakte ami. Toledi no puriba. Porajoy no oiba. Tarpor obayon no jeiba. Duk no peiba. Ami e bor magi. Te Bonobhante tottun sadhona gorette ki diye? Edokkani ubot thabar jaro bidiye. Toledi no poreba. Obajon no jaiba, punojonmo no oiba. Te Buddho yo so, rajyo don bek elo, siniye mono no bate jaro, one hona, rajyo don sini mono no bate tottun, gadar tole uwe kaba ego je, te mare gotte ar tui je niya. Tottun hi nei? Bekkani age, ayo je agon. Ortat se rajyo thedo noi ekdin. Do, mok, pua, sini ekdin hi diye? No thebo. Haje sini osthai. Te ta babore huye di Suddhodonore, tui je more sonnyasi jebar no joi, more sthayi jinis dege de. Jodi sthayi jinis pithibit dege di parot, mui them. Nei, dege di no pare. Bek osthayi. Prithibi jinissani hi diye? Se osthayi jinisse mui no them. Mui sthayi jinis dege bole ki? Nirban, dukko mukti, te peye goi. Te tahole ekhon so Buddho dhormo, toma mon chitto jodi gyan thai, biddhi oi, tumi buji paribe. Ar toma mon chitto jodi ogyan thai, obidya thai, tahole tumi buji parta na. Te accha honna bujibo? Mile une hodo bekkune Borgo mile, Changma mile, bhante tui amare probojje de. Ami bujibong Buddho dhormo. He, bujoj? Tahole hoda mone jate morottunottun milegun gyani. Kiya? Morottune probojje on, thakur on, khaor bele bele bolo. Hore morottunottun gyan nei. Ami paribong, ami bujibong, tui amare probojje de. Te hoda mone milegun hi diye? Gyani. Orthat tara bujibe. Ta tumi hi? Ogyan. Bujcho na? Tahole milegun hi? Gyani. Tara bujibakke. Tara hoda mone. Ora. Tara hoda mone jatte milegun gyani, tara bujibe. Bujoj? Tara bele mui probojje didung, tara nirban jei paribe. Sorbo dugottun mukto oi paribe. Te morottune no matton BMA purinei, habar bele bele bolodon doi. Te tumi paribe milegune? Morottune no matton de. Habar bele bele bolodon doi. Kiya? Orthat Buddho dhormo buji no patton, no janton. Ena habar bele bolodon. Te milegune tumi ho, ami janibong, ami bujibong. Tahole iyot hi? Tara bujibakke ayo. Tumi no bujibe. Siyan hi oi hi sotto tara bujibakke siyan? Noi. Mui ekkan hoda hong. Te siyan je bujo na no bujo, onek tara bujjo de bujo mo. No. Bujon? Abar gyan thele, mon sesebot judi jar gyan thai, hi mile ok, morot ok, te bujibo. Bujoj? Ar ja mon chittobot gyanan no thai, te buji patto noi. Ei je sotto gune chitte tare gyan. Orthat toma mon chittobot hi poriman gyan age nibere jana na. Ekkan. Ar ekkan sotto gune chittino mridu sroddha di bisoye gyan. Toma sroddhani hi poriman? Hi mridu na tikno? Bujile? Se sombonde sotto gunor obhipraye gyan. Tomar montobbo hi? Se sombonde gyan. Bujoj? Sotto gunor onusasone gyan. Tumi kon sasone theda so? Se onujayi gyan. Te ei thagurottun hi age? Ini attun Sariputrottun bele. Bujoj? Te Sariputrottun gele Bonobhantettun oni thelo, Sariputrottun age. Sotto gunor onusare gyan. Orthat ei manuchun kon sasone bhalo lage? Ta se sason thedak sason. Jemon ei Larma mek hoye de, e Bangalunor sasonan jodi gom odo, amar edokke gora no poribo. Sasonan bojong de hor. Te Changmai honde ta sasonan jodi gom oi, tare ge amar liyak. Ta sasonan bojong. Bujoj? Te sason, onusasone gyan. Tumi kon sasone thedak so tumi? Bujoj? Te Bonobhante ekkan hodo matte, sason mane hi? Sheikh Hasina'r sason, ukku ei je Khaleda Zia'r sason, te hon gom age? Te Bangale porjonto bichar gotto di mottun bade Sheikh Hasina gom, naki Khaleda Zia gom? Te Bangale motto bichar gotto de, sikkito Bangale. Ta tumi hoi no paro, ara hoi no pari. Ei, Sheikh Hasina gom hoi no patton. Hi diye? O, ta holonge songkipto. Sheikh Hasina tumi gyan thai the gom. Khaleda Zia tumi gyan thai the gom. Sheikh Hasina tumi gyan no thai the bojong. Ya, Khaleda Zia tumi gyan thai the bojong. Hono tumi gyan thai the gom. Gyan no thai the bojong. Oi, hoda ni. Bege goman gotto sai. Sonto, teyo goman gotto sadon. Puritiya, teyo goman gotto san. Khaleda Zia, teyo goman gotto san. Aro honna? Teyo goman gotto san. Te no palle gyanan no te, te bojongan no guribo. Jemon nai. Iggo mile ekkena bhat rani no jane. Bujoj? Mejo, mui tore janim. Suot guri ai. Ei, te harap gojje, te bhat rani no jane. Te hi oj guri gojje harap ho? No jane de. Akko mile rani. Sibe dokko. Sibe dole rani jani. Sibe hi? Sibe tui gyan agede ho. Te, tahole ui je bhat rani harap gojje. Te hi oj guri gojje? No jane de. E sonto ye ye gorer manuj kabe. Te hi oj guri gorer na jani gorer? Hi no jane te, no jane te. Teyo goman sar. Te ene bojongan guri bela. Porikiya, Khaleda Zia, Ershad, Sheikh Hasina, Sheikh Mujib, Ziaur Rahman, teyo goman seyon. No palle ene bojongan guriyok, bujoj? Ei je bhalo mondo hi jana porette. Jattun gyan thai te gom haman guribo. Suno, jattun gyan thai, te gom haman guribo. Jattun gyanan nei, te ene bojong haman guri paribo. Paribo ni ate? No paribo ar. Ei jale aro rotte gyan. Jattun gyan age te gom, jattun gyan age bujile? Te Khaleda Zia gom, Santosh gom, Porikiya gom, he? Jattun gyan thai te gom, jattun gyan no thai te hi? Bujoj? Ete gyan age ni ta proman hi? Gyan hudu thai? Monanot, chittobot gyan thai. Mon chittobot jodi gyan thale, ogyan thei no paribo ar. Mon chittobot jodi ogyan thale, gyanan thei no paribo ar. Mon chittobot jodi gyan thale, ogyan thei no paribo ar. Bujili? Tahole gyanan jodi thai, udoy oi, ogyan thei no paribo. Te gyan doi thale, te Changmai honde, mui hudu them. Mileyo hon, mane mui hudu them. Sibe honna hoi, milei noi. Ogyane hoi. Ogyane, te hudu them hoi de. Ki nek lombo, na mok lombo, naki dige ela thembo, naki borhol, naki India, naki America, naki Japan, ibe honna hoide? Ogyane hoide. Kintu gyane gotte noi. America no du, Japan no du. Gyane gotte, jattun gyan thai, eiyo no thubo. Jattun gyan nei ho, America no dubo goide. Eh? Ta tumi ikkene India jor, Japan jor. Te America ei suk thange thange thoi dibe. America te ekkena jaga bek, manuj bek, thago iya, sot suk guri pare guri. Tui to hi hoccho, rasta dol ho, potgal dol, thago iya, gorani dol. Te idu giya tu, rasta ghat harap. Gor banga banga ho. Pot iya gari banga banga. Jiyo de ye, idu Bangladesh gari ni hala. Banga banga. Gari banga. Thale hoide sini hoide Bangladesh. Te botani dekkiyo, thali thali. Hala. Banga banga. Bangladesh bot, ani. Thale hoide sini hoide Bangladesh, konjo. Ani, tomare sap he ho? Eh? Te American sappune iyanya gari no uri sakbe ka. Iyanya bodo sotak no. Iya, jini bakke. Tumi porotta bodo. Tumi porotta gari ni American ni jini bakke. Bujo? Ekhon so, te Bonobhante yo kure lajate ai, bujo? Te tumi yo, tahole je gyan loi jale, tomar suk obo, kusol thebo, unnoto obo. Te mui hodong ma hotte ekko sonto jo, porikke ok. Iyot jodi gyan oi, ekbar oi jebo. Igun jodi ogyan ole, paribo ni ase? Ei ye bole sonto jo hotte, Changmagun bekkun muri. Ikkuyo no peya. Bujo? Te santi loine ekjon huyon de, igille pebong, sona thalot bhat hebong, igille thagoji obong, santi loine dakke ai. Bujo? Sona thalot bhat hebak bele, bujo? Te thagoji obong. Ei igille, te more huyon de, jekke santi loine ekbar phangot jang, bhante santi loine horon de. Hadi maj puk sile bo bele lobak. Bujo? Hi ekka? A bhat sile uduruar. E, ade ye, bhat puttu. Ekkan hon. A sora ijil, maj suguar. Ijile maj hebong. Te 2-3 bojor bojor bijor gojjong goi. Toma bhat sile bo, iya, udure na no udure. Te no udure. A hi hodon tara bhat sile bo uduruar. Ki hobar oi? Jemon ne sogorot gorba ecchon, bujo? Tottun sol nei. Pajjon gorba. Sol nei. Te gorba hone ami to ekka bhat hebo. Tottun solo nei. Tottun lojja oye, ekko bhat tuliya, pani loi bhat dekkoi. Te bole ekkena bhat jago, beilok, ekkena bhat tulibo udo. Siye bhat tulibo noi, pani bhat dede. E se goren, e hudibo. Te tui hundi jeyot, gorba une ekka ekko selo goje, bhat tulibo, hi bana pani. Jot, indi guye de, indi hudibo. Ei, tahole te bhat nei, ada sini yo pora ber. Hora! Ada, bhatto hudibo giya hor. E sandi ne selo keu jode, ani. Ani. Tattun sol nei, debele beilok, mottun sol nei, onyo diye do, mottun nei, eno ebai. Ate ke hoi, bhat jago, mui bhat pajjo. Te bhat pajje de si, bana pani, ile uo. Te yo bhat pudi guni yo. Ki lagele bana si. Ore oi, holo ore ho. Mui je lajangotte de giya, e santi udori ya lajangotte. Ile bele sona tolo bhat khebak. Hani bhat khebak, bujhoi? Te mui lajangotte, e tomare lajangor. Tahole ki lagbe sen ki? Ogyan. Sini honna hoye? Ogyane hoye de. Bujhoj? Gyane hobo sini? No hobo. Bujhoj? Te mui hongotte kene suk obo? Mo hoda hodi doro. Ami ogyan loi no thebong go. Gyan loi thebong. Gyanore se thebong. Gyan loi thebong. Amar suk obo. Bujhoj? Jodi ogyan loi thele, ogyanore se thele, te duk pebo, bujhoj? Ei, bujhoj? Te tahole ei je dhormo hoda sunile, dhormo gyan, dhormo chokku obo ette. Ei je gyan, abar lub guri, ingse guri, ogyan guri, trishna guri dhormo hoda hoi, ba lecture gore, ba boktita gore, sini phol noi. Bujo hile, ja lub nei, ingse nei, ogyan nei, trishna nei. Mui tomare ekkan hoda hong, ini boiyot agede. Hono ekkan gram basinde ekkan kiyong tullon. Ta kiyong tuli kiyongan sara oyon, thagur nei. Te thagur thoga dega jai, ikko thagur piliyon. Bujho? Te hoyekjon dayok, ekkena bishisto hissu bujonde dayok ai. Ta pach so jon je ikko bole nuo thagur icche ama songot ekkena seyoi, alap salap guriyoi. Te gelak pach so jon ai. Ine je te thagur bole bondona guri, te alap salap gotton, te thagur boyo alap salap gore. Te utora suni agon, dayokkune. Sande ta hodani bekkani luk guri hor, ingsiye guri hor, ogyan guri hor, trishna guri hor. Te dayokkune bujjonde, Bhogoban Buddho hoide luk guri gole preto hulot jai, ingsiye guri gole norok pore, ogyan guri gole poju pokki hule jai. Bujile? Trishna guri gole punojonmo oi. Ar thagur bo dega jai, te do obaje tui goi. Dayokkune hodon de, hi hodon de? He do poju pokki hule jebo goi. Ar tare hotte bo, tale ami no sunibong, dur ibere ragebong noi. Bujho? Te dayokkune hodon de, ami no ragebong diye. Thagur bo no ragibo goi hona. Bujho? Ei tomare mui se dukkiya. Egon thagure hodon de ami no paribo. Mui sunong, no paribo. Ei, jemon ei ekkan high school tul diye. High school sara hol diya, mastor thoila. Te mastor pela. Ekka upoma hoda. Te satro satri bhorti olakkoi. Te pode pode, ikko satro hok, satri hok, ikko ongko no pare. Sir, ei ongkobo mui no parongor, more ekkena bujei de. Bujho? Satro satri hodon de. Te mastor bo selo, te hoide, mui do hi no parong diyo. Ongkobo. Te satro satri hodon de, ar te hi mastor? Ami no pari ongkobo hona. Te yo no pare. Ha? Sibe mastor obo ni? No obo. Te tar por ada mere holakkoi. Ami ongkogun bijor gojje oi mastor bottun, te yo bele no pare. Te manje hodon de, ar te no parile te paribo ni lage? Hiya? Sibe mastor age bele no paribo. E ki oni yo ide school, e thagur ide mastor. E thagur ne no paton, ekkore Changma mile, Borgo mile, moju hodon didi. Bhante eng diya. Milegune ami songodi no paribong. Songde gele amare.